Mo trouv zot enn ti moman dan studio pou fer enn Q&A. Mo ti met enn lor Instagram. Zot bizin follow nou Instagram, parski mo boukou bann updates lor Instagram. Ek mersi tou dimoun ki follow nou Instagram, nou ena plis ki 10 000 followers lor Instagram. Ek osi, zot bizin, samdi nou fer enn video lor Instagram Controlling Life. Instagram Controlling Life part 2, vi ki nou gagn 10 000 followers. Alor, make sure samdi zot check nou bann poll, parski nou poz bann kestion, de reponn ki nou fer, nou fer. Sa se enn. Deziem zafer, enn video kolaborasion avek Christopher Ludovic, li online yer, The Assault. Zot kapav check li, li dan deskripsion, zot check li. Pa bliye subscribe to channel. Nou pe fer nou mie pou fer kominote YouTube vinn pli gran dan Moris. Si zot interese fer bann collab, ena enn email anba, swa DM mwa Instagram, lot, lot. Nou aranz zafer, nou fer pa zis YouTuber, me osi bann fotograf, bann model, ninport kwa. Enn proze interesan, mo in pou fer mwa. Aster, san pli tarde, mo kone zot pa kontan mem ekout mwa koze, parski mo koz mari boukou. San pli tarde, nou al dan bann kestion ki nou ena, bann poz nou lor Instagram, ek mo pou sey reponn zot, ek mo pou esey fer li sak semenn, bann Q&A, pou kapav reponn zot bann kestion. Alor, nou premie kestion, se par far_itsofficial. Eski to anvi fer to pasion, se ki YouTube, vinn to travay avi, ouswa to pou move on? Alor, le bi deryer sa, se vinn enn YouTuber, enn filmmaker. Nou pe ankor pe struggle. Pou et fran, nou ankor pe struggle, nou ankor pe, nou dan domenn, ek nou pe fer nou mie, koumsi nou pe rant dan le film, dan le domenn sinema tre biento. Mo pa koz tro boukou ki proze sinema, me YouTube la, li plin. E si nou trouve ki nou pe kapav fer YouTube, nou pe kapav fer nou bann film, nou pe kapav gagn enn vi, enn profesion, nou kapav roule ladan, li obvious ki nou pou kontigne, me si arive nou pe gagn bann problem, kot nou pe fer, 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 nou pa pe resi move on dan nou lavi, be li pou obvious ki nou bizin move on, rod enn lot travay, oubien fer sa vinn part-time, kot nou pou upload mwin regilierman. Me nou pe trase ek nou pe fer nou mie pou nou fer vinn nou profesion. Ena enn, se pa enn kestion, me se par Yanish Official, dir mwa, lot video mari serye, to pe travay dir, krwar mwa, zot pou al extra lwin. Ek mo zis anvi dir zot, mo zoli, mersi boukou, bro, ek wi, nou pe travay vreman dir. E get la, mo vini, mo fini fer sa video la, mo bizin edit, mo ena kamarad pou al fer enn photoshoot pou li. Alor, nou pe travay pou sa, ek nou osi, mo pe travay lor bann proze, mo dir zot, ki mo pa met li ladan, li an transparans, me ena bann proze travay. Alor, li pa zis ki zot trouve dan YouTube, ena boukou bann zafer ki nou fer deryer kamera, ena boukou bann lavi prive. Anfin, ena boukou zafer pou koze ar zot, me la, vlog la, mo trouve, mo mete toulezour, mardi, merkredi, zedi, mo mete, mo espere mo fini edite mo zordi, hein. Me nou pe fer nou mie pou kapav explik zot pli boukou lor nou. Shakil Damri, konbien manm to ena dan team, dan to lekip? Mwa, bizin Owen, Nedish, Akash, Junior. Sis dimoun an se moman. Ek mo gagn, sa kestion ti par Shakil Damri. Ek ena enn kestion par Yeshna, Yanesh kote. Malerezman, se pou dir zot ki Yanesh inn bizin ale, parski li ena so bann travay pou fer, so kour, me se pou sa ki zot trouv li isi. Ek pou lemoman, zis, mo dir zot, nou trase, nou trase dan lavi, nou fer nou best, nou pe trase. Kanmem, ena bann lezot pe fer bann travay deor, pe tou. Me nou pe trase pou kapav fer bann video, kapav fer bann content. Malgre parfwa mo trouv mwa tousel, me nou ena bann proze ki nou pe fer ek nou ena konfians. Malgre ki nou channel pe bese, nou pe gagn boukou bann haters bann dernie tan. Be se, mwa, mo kone ki nou pe travay enn proze kot pou amenn betterment. Nou koumans enn proze, channel YouTube, nou koumans li, me nou ena bann bi anver sa. Alor, pe inport ki arive, nou, nou la pou al delavan e nou espere ki mo resi arive ki dan mo proze ki mo ena, ki nou kapav al delavan. Ena enn par Ouma Tasmin Nim. Eski zot kapav fer enn video lor Don't Mock Fat People, treat everyone equally, please? Ok, nou pou travay lor sa, nou demann request, nou pou travay lor sa e nou pou sey travay lor sa. Ok, next se par Giovanni_05. Kan zot pou fer meet and greet dan le nor, ek zot super. Ok, meet and greet, mwa depi lontan mo pe dir fer meet and greet, meet and greet, me pa mo per ki mo fer meet and greet ek mo pa gagn dimoun. Sa ti bann dernie tan bann faz pe pase la. E les mo dir zot ki samdi nou ena enn zoli video pou zot, nou prepar enn zoli video pou zot, zot get li, pa bliye samdi 8 er, enn nouvo video. Mo pe plan enn zafer an desam. Mo plan enn zafer an desam. Kapav Port Louis oubien Bagatelle. Me mo pe plan enn zafer, me mo pa dir zot sa exakteman. Parski mo plan, mo pankor fer bann proses la. Me mo pe fer de sort ki mo kapav fer enn gran zafer. Anfin, pa enn gran zafer, me ena enn lide ki vini. Me mo pou travay lor sa an desam, kan zot tou konze, kan lekol tou la konze, nou pou organiz sa e nou esper nou gagn maximum dimoun. Enn par PKS_Ninja, ki plan zordi la? Ayla, toulezour plan la parey, fer video pou zot. Enn par Yash Stylish, kifer zot aret sa assault la, pa ti kapav kontigne? Ok, sa se enn de bann video mo tann get video lor Christopher la, so channel, mersi boukou. Seki pankor gete, al get li. Alor, se enn ti acting nou fer pou montre inpe, pas nou mesaz, ki zot get bann video la ziska lafin, parski nou ena get la, an tou ka, tan mo pe koze, zot fini al gete. Me seki gete, mersi. Seki arive dan video la, zot get li net, parski ena bann twist, ena bann zafer inportan nou fer pase, parski ena moun pas pa mal de mesaz. Ek mo panse se enn kestion pou reponn. Ena enn dernie, par Divesh_786, eski kapav fer bann video lor prank call? Se pa, me ena bann proze prank pe vini tre biento. Disi lasemenn prosenn, swa lasemenn answit, me se pa prank call, se bann prank mem, ek nou pou lans sa dan Moris, kouma nou kone pena personn pou fer prank, nou pe lans sa, nou finn aste bann lekipman, nou finn aste tou. Tre biento, mo dir zot, channel la pe ameliore. Nou pa la, nou kapav pran enn pa deryer, me selman nou pran enn pa deryer pou sot pli devan. Sur ce, mo terminn le Q and A, pa bliye follow nou Instagram, tou link anba deskripsion, ek check nou bann updates laba, zot pou konn plis lor sa. Zot tou link anba, follow zot tou. Pa bliye check bann video la, pa bliye samdi, res online, nou Instagram, zot kapav vot lor nou bann poll. Bon, mo espere mo pa rat nanye. Be wild, ek peace! Three, two, one, drop it.